Catherine. Catherine. Mira, mamá, yo fui al baño allá cuando estaba ahí. Y el flaco. Mamá, yo fui al baño cuando yo fui ahí y luego me dijo mi abuela que hay baño, mire. Ahí hay. ¿No quieres ir ahorita? No, vamos a comer. La cara de Catherine. Sinceramente pierdo. Y mío, y abuelo. ¡Oete! ¡Oete, mamá! What? Tienes que tardar como un minuto. Tardar más. ¿Más de un minuto?